Okay, very good. Pero, maguna-una mo kanta nga musud sa inyong hayop nga gipili. Pwede mo bili og Jingle Bell, pwede mo bili og maski sa kakanta sa Christmas. Basta pang Christmas. Sige, tagata mong time nga maghuna-huna. Butang na siya, butang. Okay. Sige ha? Oh, sige na. Mana? Okay. Sige. Ready? Ready, go! Hoy, pakandalas, Anita! Pamilawa inyo kung tulong pa ba, kaya kung tulong pa, ibili na ito sila, pero ibili na galit, pwede na sila mabawaon, okay? Ready? Go! Padul, ding! Padul.